¿Qué beben? ¿Qué comen? ¿Cómo copulan? ¿Qué esnifan por el pico? En el programa de hoy, ¡patos! Ahora pasemos a ver la elegancia de esta gran... Cada vez echan más basura en la tele. Hombre, que no me va. Aquí ponemos 3 euros todos para la quiniela y ya... Ay, espera. A ver quién es ahora que está. ¡Ay! ¡Ay, ay, tuve! ¡Tuve, mira! ¡Mira qué polla tan así, tan peludita y tan grande la han regalado a mi sobrina! ¡Mira! ¡Joder, Manuel! ¡Ama, tuve! ¡Mira! ¡Joder, Manuel! ¡Mira, mira! Menos mal que es una polluela. Creí que era... ¿Qué? Ya sabes. ¿Qué dices, tío? ¿Cómo voy a tener una foto de eso en el móvil? Buah. Además que yo estoy felizmente casado con Laura. Yo de pequeño vivía en una granja bastante grande. Ah. Un día me quedé con 2 polluelos. Uh-huh. A los pocos meses crecieron y mi madre los vendió. ¿Cómo lloré? Sobre todo cuando me enteré que se los habían comido. Pero al cabo de unos meses tuvimos varias docenas de polluelos más. Ah, mira. Yo me quedé con 12. Unos, aunque me dolió, no los comimos. Y otros... Otros desaparecieron poco a poco. Oye, Laura, no nos dejes con la intriga, tía. Sigue contando. Vale, vale. Pues veréis. Juan es el hombre de mi vida. Ay, es perfecto. Bueno, y no os digo cómo es en la cama. Lo siento, chicas. Tengo que cogerlo. ¡Ay, tía! Te tengo que contar lo que me pasó ayer con mi Manuelito. ¿Pero qué le pasó a mi Manuelito? ¿Qué le pasó a mi Manuelito? ¿Qué beben? ¿Qué comen? ¿Cómo copulan? ¿Qué esnifan por el pico? En el programa de hoy, ¡patos! Ahora pasemos a ver la elegancia de esta gran... ¡Hija de puta! ¿Pero qué le pasa a mi Manuelito? ¿Qué le pasa a mi Manuelito? ¿Qué le pasa a mi Manuelito? ¡Mira, Dios! ¿Qué haces aquí? Tienes que darme el niño hace media hora y tú te lo llevas de paseo. Porque es mi hijo. Además, ¿qué vas a hacer? ¿Llevarte del trabajo? Eso es mi problema. También es mío. Además, el niño y yo somos uña y carne. Pues no te lo he llevado porque no me ha salido el... ¡Hala! Eso. Tú sigue hablando como una ram... ¿Es la educación que quieres para mi hijo? ¿Tu hijo? Cuando pases la manutención será tu hijo, desgraciado. ¿Es que no ves que el niño y yo somos 2 gotas de agua? Además, no me insultes, cacho p***. ¡Lo será tu madre! Mira, ¿por qué hay gente? Porque si no te reviento esa cara de subnor... Y me llevo al pobre niño. ¿Pero qué dices, Parguela? Si siempre has sido un maric***.
Que venga, tócame si tienes g***. ¿Toque? Mira, para denunciarme sacame más dinero. No, chupa sangre. Chupa sangre. Mira, te voy a pegar una hostia y te voy a borrar esa cara de subnormal del mapa. ¿Cara de subnormal? ¿Yo? ¿Qué era de subnormal? Cara de subnormal la que tenía tu padre. Tu padre sí que tenía cara de subnormal. Con la embolia cerebral que le dio. Normal. Teniendo a la mujer y la hija mosquito. Uf, qué envidia le tengo a tu padre. Mira, ¿sabes cuál es la diferencia entre tú y yo, puto parguelas? Que yo te voy a reventar ese ojete que tienes por boca, porque vamos, solo sabes echar p*** de él. Maldita feminazis, con orejas. Pero ¿de qué vas, chaval? Con perdona, yo cuando te conocí eras un p***, eras un mascarrapa. ¡La hija de Shelin! ¿Pero qué dices, un no sabes ni lo que dices? ¡Pero escarpado! Perdona, mi pelo es divino, o sea. Sí, sí, divino. Mira, fuerte, mira, que te den por c***. Sí. Eres un pringado y un con lo mamonazo. Menos de lagartija que tienes. Pero ¿de qué vas? Anda, si no sabes con ni los insultar. Ojos de huevo que tienes. Que te calles, subnormal. Maldita cara trapo. Oye, ¿podrías, no sé, decir un insulto más modernito? Anda, que estás medio subnormal. Anda, mira, vete que te den por anda, por... Perdona, sí, sí, o sí. Sea. Anda, que te gusta ir rifar ahí lo bueno ahí. Anda, ¿y tú te crees que te han cogido de presentador porque eres bueno? No, perdona, oh, yo oh. Te enchufé, querido. O sea, yo era bueno. Tú, tú en la cama, tú en la cama y decías que yo era bueno, normal. Los gritos que pegaba la cabrón. ¿Pero qué dices, anda? Menuda cerda esta. Oye, a mí no me insultes, dámelo todo, dámelo todo, papi. O sea. Tú eres subnormal. O sea, yo no grito esas cosas, ¿vale? Oh, ¡hombre! Anda, mentira, si la tenías pequeña, o sea. Pues bien que gozabas. ¿Pero qué dices? Tú sí que gozabas, con el anda. Con el culo ahí pegado al abdomen. ¿Pero qué dices? Anda, subno... Vaya zorra es esa, ¿eh? Te estás ganando un guantazo, ¿eh? No sí, es por sí. Nada. Y no quieres tropearme la manicura. Ah, la manicura. La manicura te la voy a reventar yo contra la puta cara.